العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واسال على ما نوى به شيخنا الفاتحه. يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف بيان تحريم الغيبة بالقلب. Kata-kata yang akan datang menjelaskan bahwa ghibah di dalam hati tanpa disuara akan dimuntung itu pun hukumnya haram. Seperti haram menggibah dengan mulut. I'lam anna su'al dhanni haramun mislu su'il qawli. Ketahui olehmu hai penuntut ilmu yang bermanfaat bahwa sangka jahat yang dimaksud dengan ghibah di dalam hati itu hukumnya haram. Sama dengan kita berucap memenderakan keaiban orang lain. Fakama yuhramu 'alaika an tuhadditsa ghairaka bilisanika bimasawil ghairi, sebagaimana diharamkan atas engkau membicarakan orang lain dengan mulutmu tentang kekurangan orang lain, kejahatan orang lain. Falaisa laka an tuhadditsa nafsaka wa tusi'a dhanna bi akhika. Begitu juga tidak dibolehkan bagi engkau bahwa engkau berpendar di dalam hatimu, yaitu dengan menyangka-nyangka jahat kepada saudaramu seagama. Walastu a'ni bihi illa aqdal qalbi wa hukmahu ala ghairihi bisu. Maksud aku, kata Imam Al-Ghazali, yaitu terbundalnya hati dan memutuskannya hati atas yang lain dengan kejahatan. Hati memutuskan bahwa orang itu jahat. Artinya sangka jahat tanpa alasan. Dan nahab menyangka jahat lawan orang itu, padahal kada beralasan. Bisa aja orang datang tuh kan kada minta sumbangan kayaknya memberi duit. Bisa aja orang datang tuh kada meminta duit lawan seorang, bisa aja matari mengapa. Cuma seorang ini sudah nahab aqdal qalbi, nahab dah hati, memutuskan bahwa orang ini pasti ini dia. Di mana tahu? Tahunya tuh di mana? Sedangkan seorang jakada kasap, mun kasapian iya. Wani aqdal qalbi wa hukmahu tadi. Fa ammal khawatir wa dhann wa hadisun nafsi wa ammal khawatir wa hadisun nafsi fa huwa ma'fuun anhu. Nah, adapun bermula gretek-gretek sambil lalu tapi kada dilayani, gretek-gretek nang alami tapi kada dilayani, itu dimaafkan. Yang salah kita melayani lalu menyelajurakan, lalu usahakan atas kejahat, atas orang itu jahat. Balisyak aidan ma'fuun anhu, bahkan ragu-ragu itu pun masih dimaafkan. Jadi nang dimaksud jarsidin aqdal qalbi wa hukmahu, yakin dan naham. Walakin al-manhiyu anhu ayyudhanna, nang dilarang itu dhann. Nah, artinya 75% nahab memutuskan orang jahat itu sudah ghibah di dalam hati. Jadi muntung jangan dihiasi dengan keaiban orang, hati pun jangan dihiasi dengan keaiban orang. Karena apabila keaiban orang berikit di hati kita, yaitu dalam bentuk penilaian kita, itu kita nang riget. Kita kada orang kada.
Karena orang yang jahat kalau hatinya baik pasti memaafkan atau paling kadang mendoakan. Gabung dua, jaka ke dirinya atau kejahatan itu dimaafkannya, jaka ke orang lain didoakannya supaya diampuni. Nah itu hati nang baik. Tapi bilanya hatinya meitihi lawan kejahatan orang tuh, lalu benci, lalu muar, nah itu iblis tuh menggoda tuh. Iblis tuh menjerumusakan mbak. Yufarriqu bainal mar'i wa zawjih. Iblis punya tugas memisah orang nang besasayangan, nang harusnya ruhama ubainahum, harusnya bakasih sayang antara sesama Islam. Tapi nengaran perhatian ni ketujuh meitihi nang kada baik di awak orang nang tumbuh kada kasih sayang pasti benci. Nah imbahnya benci ya nang lu muntung akhirnya bersesambet juga lawan kekurangan orang. Nah dimuntung ibah di hati nama gibah. Wadhannu ibaratun amma tarkanu ilaihi nafsu wa yumilu ilaihi qalbu. Arti dhon itu satu ibarat yang telah mantap atas prasangka tadi oleh diri dan cenderung sudah lebih oleh hati memilih prasangka itu. Ya jurang tuha bahari 75% tah. Miring dah cenderung Jakarta minto 50-50 ngarannya ni miring dah rabahnya aja lagi kada ya jurang bahari 75% tah anu menyangka orang nang kada-kada padahal kada ada alasannya. Faqad qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu hai orang-orang yang sudah beriman ijtanibu katsiran minadh-dhann tinggalkan olehmu sangka nang kada-kada. Inna ba'dawani itsm, sesungguhnya sedikit pun yang namanya dzan itu tetap berdosa. Lain syak presiden tadi, lain hadisun nafsi, ini dzan. Wasababu tahrimihi disebabkan apa jadi haram menyangka-nyangka jahat lawan orang. Anna asraral qulub la ya'lamuha illa 'allamul ghuyub, bahwa rahasia yang di dalam hati itu kededanang tahunya kecuali Allah. Kenapa kita model nahab menilai orang jahat? Orang bulik dari 18 kita nilai jahat, pasti melacur ya, pasti melahung. Hadang dulu, usianya munjut, kada ada bukti, kada ada. Nah, jadi kenapa jadi dilarang kita menilai orang? Sebuting ya alasannya kita kada tahu, jakanya tahu, ayuha. Alasan jadi kada boleh menilai-nilai orang itu kita kada tahu. Oleh karena itu selama ihtimal masih bagus, ihtimalkanlah kepada yang bagus. Arti ihtimal itu kemungkinan. Orang boleh dari melahong misalnya keluar dari situ, kalau pin aja kitanya mendatangi ding sanaknya. Mun masih ada ihtimal khair, ihtimalakan ya kepada yang bagus. Kalau pinainya bulik meunjun, nah kalau inya bulik mencat, kodok yor, wah ini nang rinai kodok harapannya letaho, inya itu boyang beciri ya, belum tentu di mana tahu, nang waktu melihat itu pastilah inya bulik dari situ, melihatlah kita, nah ini bang. Ini bang melihat kada, tahu kada, wani-wani nahap menilai orang nang kada-kada. Oleh karena itu kita orang Islam, mati orang Islam disunatakan khair. Islam orangnya lain kafir, orangnya ini Islam. Saksikan mayat ini khair Usman.
Nya tersalah juga pang imamnya saksikan mayat ini hair lain ya jemaah lain hair Usman. Maksudnya min ahlil khair nih. Artinya orang bagus, artinya orang berislam. Khair ya bertaan. Nah. Lalu kita ini neraka aja, di mana tahu? Orangnya Islam, kita padahal kan neraka Adam dulu. Nah kecuali ada bukti-bukti ya lah nang menunjukkan ini itu kafir. Mun kadada nang menunjukkan inya kafir, wani-wani memadahkan inya masuk neraka hadang dulu. Oh inya kada sembahyang ya, usia diampuni Tuhan. Orang kada sembahyang bujur di Jepang disiksa tapi usia diampuni. Nang nyata khairat inya Islam bisa. Nur iman lawan nur Islam kalau dibukakan niscaya kalah cahaya matahari. Ini iman Islam nang kadada ibadat seumur hidup. Lau kushifa an-nuril mu'min al-'asi. Nah itu. Kalau dibukakan nur iman orang yang maksiat kada suah menggawi ibadat seumur hidup tapi beriman. Orang Islam beriman kada menuhanakan nang lain dari Allah. Dibukakan nurnya itu kalah matahari silaunya. Fakaifa bil mu'mini at-ta'i'. Nah, bagaimana lagi kalau orang tuh beriman dan bisa aja beribadat. Mau aja nih kan jadi kita ini dasar anu nahap nuha, apalagi penilaian pulang bahapal. Ini bicara lah taat maksiat, bicara taat maksiat ya lah. Apalagi nang dinilai dunia wara, dunia wara, tau lah dunia wara. Orang miskin pada hina, hati dasar rigat. Orang tuh miskin, ginya tuh orang hina, nang sugi, nang mulia. Di mana tahu bahwa orang miskin tuh hina? Di mana tahu bahwa orang sugih itu mulia? Di mana tahu? Ini akhirnya ya bila datang orang miskin kada herannya inya bisi hati rigat. Kemudian bila datang orang sugih, no iya toh kolera orang sugih mulia. Nah bagiannya ini taat lawan ibadat saja nih maksiat orang bulik dari pelacuran kada boleh dulu kita menilai jahat. Ini taat maksiat nih nya kada boleh mun kada ada bukti, mun kada ada melihat bahwa orang itu melacur. Apalagi masalah sugih lawan miskin aja ya Allah. Bila orang miskin koler bakawan, bila orang sugih bakawan. Bila kada pejabat kada mau bakawan, bila pejabat mau bakawan kan. Tetap merasalah bahwa itu orang sugih itu ya nang lalu bukan kita nih anak sugih bertanya. Apakah lagi diusahakan biar menyogok pemulaannya? Atau bahaluat di gunung apa? Nah di situ sugih kada mati iya. Siapa nang memakan nih? Ini hendak sugih karena ini menganggap sugih itu mulia. Haram lagi, luput lagi. Jadi lawan orang nih, lawan orang pandang jamalnya. Arti jamalnya nang baik-baik. Di awak orang tuh pasti ada nang baik. Kada mau bang kada. Nah lalu bila ketujuh memandang yang baik-baik di awak orang pertanda hati seorang baik. Karena cirap, cucut, cangkir isinya setrop, tumpah pasti setrop. Bila kopi tumpah pasti kopi. Artinya bila kita menilai orang baik itu tanda kita baik. Artinya hati kita baik. Tapi bila kita menilai, memandang nang aib kurang aja, padahal ada baiknya, cuma aib kurang aja nang ditihi, berarti kita sintar itu bila warna habang di papan nang timbul cahayanya ya habang, bukan papan yang habang tapi sintarnya warna habang. Nah, nenek
bahalwat disuruh guru keluar hari Jumat diizini guru bulik kada jadi semen Jumat. Kenapa? Imam lawan makmum kambing semenyaan kada sah mengikut kambing. Ujar gurunya, wah belum sampai lagi. Kenapa guru? Ulun melihat sudah berataan manusia ini kambing. Itu berarti hatinya wanang jelek. Guru membimbing. Nyamun ada guru loh, ada itu hatinya wanang jelek. Kadanya orang pangan jelek. Nyawa nang bisi hati jelek. Masuk ulang dalam halwat. Dikira tadi sampai sudah melihat orang nih. Ini ular, ini cacing. Ini kambing. Oh harap sudah nih makam kasab melihat orang. Ini tuh masih balung. Kenapa hati seorang jelek lagi? Kenapa niti jelek orang? Tetap. Jadi ini dulu termasuk bagian rukun juga, pondasi juga untuk membersihi hati. Hati itu dulu diisi kacamata yang bagus-bagus. Ya. Logika aja lah, mata kita ini punya ketujuh mentihin yang bagus pasti tertarik. Bilanya kada bagus pasti kada tertarik. Itu mata yang normal. Nah yang lucu tuh bisi mata ketujuh lawan yang kada baik. Bila ada yang kada baik, maaf nyambat lah. Tahi lawan berlian hakun mentihi tahi. Nah itu mata kok orang lebih kada normal. Aku lagi sudah ada. Maka itu juga hati. Ini banyak kayak nang elok-elok nah, nang bagus-bagus. Kenapa mitihi nang kada bagus? Berarti sama ketujuh mitihi tahi tadi. Nah ini nek, Masya Allah. Ini nang kita kagum tulon wali-wali itu. Kayak apakah orang tatap dia sidin baik lon orang itu? Karena sidin mitihi baiknya. Kada mitihi jeleknya, lalu kada ada benci di sini, mun kada ada benci di sini, lalu kada muar, lalu muha kada tapi berubah ta. Jadi gaban. Nyam bilanya sangit di hati sini muha tu lalu pina ubah aja ta. Assalamualaikum yang datang. Itu karena camoh di hati heng. Lalu muha lu ubah. Nah, kebencian masuk, rahmat hilang. Menyayangi, mengasihi orang. Nah, sebesar itulah akhirnya kebencian masuk, kasih sayang hilang. Maka irhamu, maka ruhama bainahum, tarahum ruk'an sujada. Nah ini iblis lah, melemparkan satu senjata bom benci hendaknya di hati orang. Lalu ya kan, falaisa laka an ta'taqida fi ghairika su'an. Janganlah ikam menilai-nilai lawan orang dengan memutuskan orang itu jahat. Illa idzan kasyafa laka bi'yan, kecuali inkishaf bagi engkau jelas bi'yan, dengan mata engkau melihat atau kabar yang pasti. La yuqbalu ta'wilu, dan kadada lagi kemungkinan ditakwil, ditafsirkan kepada khair. Habis dah. Mun masih ada ihtimal kepada khair, ihtimalakan aja dulu kepada khair, karena husnudzan la yus'alu. Kita menilai orang baik, Tuhan kada betakun. Kenapa nyawa menilai orang tuh baik, Tuhan kada betakun. Nang ditakuni Tuhan, kenapa nyawa menilai orang tuh jahat? Ya kalah, bidayatul hidayah, hidayatul salikin, kayak itu membimbing hati kita. Bila melihat orang bulik dari pelahungan, oh mungkin ini mau unjun, dah mati kita. Kerja Tuhan betakun, kenapa nyawa bersesangka baik lawan orang kalau pina bujurinya melahong? Kada ada Tuhan menakun itu, malah dinilai Tuhan baik ahlak seorang. Amun minta bang, bah, kawan lah. Siapa tadi? Nyaman jual aja. Jadi nang bulik di pelahungan ini bingungnya. Apa aja? Buah. Usaha dustanya. Apa aja? Kada kawal dustakan moha nyawa itu namun menunjukkan ya. Moha nyawa. Di mana yo bukti moha? Memutuskan orang itu datang di pelacuran. Memang datang di situ tapi belum tentu melacur. Belum tentu.
kecuali in kasyafa laka bi'yan la yuqbalu ta'wil. Nang kada mungkin lagi sudah ihtimal kepada khair, ayo udah hanyar nya jahat. Tapi apa akhlak? Merendahkanlah, kada mendoakan. Itu akhlak. Tahu nih orangnya jahat, kita sudah bertajak di dalam hati kita menilai orang nih positif jahat, kita lebih jahat darinya. Itu sudah bertajak di hati. Kada boleh jahat inya daripada aku, kada boleh harus jahat aku daripada ini. Bapak memohon kita buat diri kita diampuni, buat inya pun diampuni, selesai. Itu akhlak. Nah, bila lain pada itu kada akhlak ngaranna. Kada akhlak ngarannya. Melihat orang mencontoh, belum hinai, ngerakannya. Padahal seorang ini sebiji tahu kejahatan orang tuh ada di awak seorang 10 kejahatan. Nyata lagi, merasa lagi seorang. Nah, tahu lagi seorang. Adiknya hanya sebutingnya seorang tahu di mana kita memutuskan kejahatinya pada kita. Siapa tahu kebaikinya pada seorang. Bahkan akhlak menyuruh baiknya pada unda. Begitu kan? Syekh Abdul Qadir Jilani dalam Nasaihul Ibadnya berpesan, apabila bertemu orang gila, bertemu orang alim, bertemu orang anum, bertemu orang tua, pokoknya semua baik bisa. Baik kita, baikinya pada kita. Sampai bertemu orang gila, bagusinya pada kita. Ya Allah, nagilaan bertahanlah ada. Maksudnya nih jangan sombong. Akhlak tuh. Nah, lalu doakan undani terjahat, inya jahat, mudahan diampuni, selesai. Jadi hendak menghina orang, hina diri sendiri dulu. Hapak dulu diri sendiri. Bicara hapak mahapak lah. Fa inna dzalik la yumkinuka illa an taqtaqida ma'alimtah wa syahadah. Maka ketika sudah nyata bukti dan kada mungkin lagi diperkirakan kepada arah yang baik, la yumkinuka illa an ta'taqida ma'alimtah, berarti engkau harus memutuskan inya salah. Jangan jadi bujurakan. Orang minum minuman tuh kita melihat salah kita bisa, tapi belum tentu hinainya pada kita. Salah. Orang nih kada sembahyang salah di kita. Orang minum obat salah di kita. Itu harus ta'taqidah ma'alimtah. Kau harus memutuskan apa yang memang telah kau yakini. Wasyahadah dengan bukti yang nyata. Syahadah melihatnya. Wa ma lam tusyahidhu bi'ainika wa lam tasma'hu bi'udhunika summa waqa'a fi qalbika itu fa innama syaitanu yulqihi ilaika. Apabila engkau belum melihat dengan matamu atau berita kada pasti dan engkau kada mendengar langsung dari telingamu, kemudian ada geretek-geretek menilai-nilai orang yang kada baik dan kada bagus, fa innamas syaitanu yulqihi ilaika. Itu semua bisikan setan. Titik. Itu setan berbisik belum kita jangan didengari, itu maksudnya tapi ya, jangan diherani. Fayam bagi an tukadzibahu, maka seyogianya engkau mendustakan akan geretek itu tadi. Jadi kita kada bujur. Kita dulu nang mendustakan. Bisa jadinya memberi menunjun. Wah kada jahat nang kayak itu teh, apalagi menarik kreseng selawar. Bisa jadinya tombak kami aja kita. Kita tukad di bahu terus. Belum kita melihat lawan mata, belum ada takwil nang masih ada takwil nang bagus. Fa innahu afsaqul fusaq. Nah ini kepasikan yang paling fasik menuduh orang tanpa alasan. Waqad qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin. Hai orang-orang yang beriman, bila datang lawan nyawa orang ini fasik membawa berita. Nah,
Sedangkan iblis, fa innamas syaitan yulqih ilaik. Jadi Imam Ghazali tadi. Bila kita datang gretek tapi melihat kada, mendengar kada, itu berarti setan datang kepada kita. Enja'akum fasiqun. Kalau iblis, setan itu absaqul pusaq, sudah. Paling fasik manusia, ya iblis, ya setan. Datang ke kita, nang fasik aja datang membawa berita, hendaklah kita tatabayyan. Cek dulu. Jangan langsung diputuskan. Jangan pokoknya jangan habis saya. Bila kabar di lain itu anggap aja kabar burung. Cek dulu, cek and recheck dulu. Kalau pinat bujur, inya artinya berita nang kada bujur. Apalagi ini kan berita-berita ini BBM, apa Facebook, Telegram, Instagram, buan gram-gram nih. Inya betul yok tuh, sumat pana berita bujur gerang. Gambarnya aja, editnya mana aja. Matatayakan orang berdua. Bahasa, tahu lah diedit nang tuhan-tuhanehan kata. Siannya. Betatay jadi mana nih gambarnya nih jar. Nah, ngata kawin sudah jar, hadang dulu hadang kalau pinak ada bujur. Buktinya mana? Nah, wih ini tuh stumat benar. Guru seronganan carinya bebinian, katayakannya minta. Kan jar guru jar bapak gutan. Gampang itu. Wah, soal edit itu artinya mintu tuh edit kenapa nyusun lah maulah fatabayyanu hadang lu cek and recheck dulu. Takutnya nanti antusibu qauman bijahalah, kita putuskan orang dengan kejahilan. Kada bujur kita padahal salah inya, kita nang salah. Tes dulu, cek dulu. Nah, Habib jar mukul orang misalnya, adang dulu, bujur keren. Lawan kisahnya kayak apa? Kisahnya nih kayak apa nih? Kada, wah Habib napa itu jar? Langsung menghina Habib. Padahal maksudnya Habib memukul orang ya, kayaknya urangan kan bantah guling ditepuk. Ini berita nih kam cepat namanya berdano kada bujur juga. Apalagi nang Mahabharatan tuh orangnya iri dengki badahulu sudah. Maginnya inya pasti membumbui lon racun nya molon uyah lon peksin bang. Bumbunya racun. Nah hati-hati bila ada orang Mahabharatan anu ya kah tak itu aja sudah. Nyawan aja kalau mendengari. Nara itu aja. Itu repot. Fala yajuzu tasdiqu iblisa. Nah, kada boleh kita tuh membujurakan berita yang datang daripada iblis. Ini pasti sudah ngaranginya gin pangkatnya absaqul pusaq. Paling fasik manusia ya inya. Nggak ngerti iblis malam ini tak. Ingkana thamma makhilatun tadullu ala fasadin tapi wahtamala khilafuhu. Jika di sana ada perkiraan yang menunjukkan kepada salah, memang ada, tapi wahtamala khilafuhu, tapi masih ada kemungkinan nang baik, nang lain dari salah tadi ya baik. Lam yajuz antusaddiqa bih. Kada boleh dulu kita langsung membujurakan lawan berita itu. Hukum lah luar biasa. Li'annal fasiqa yutasawwaru an yusad ayyasduqa fi khabarihi. Yutasawwaru an yasduqa fi khabarihi. Memang orang fasik boleh jadi ada aja pangnya tuh jujur bila berkesah-kesah tuh. Tetapi juga bila orang Mahabharatan neng itu jangan dibujurakan langsung. Iblis tuh suanya kada juga pang berdusta terus. Iblis tuh ada juga jujurnya dano. Dia datang ke Nabi Muhammad jadi Nabi musuhnya orang paling harap siapa les? Ian nyan jujur aja nya. Rasulullah juga pang nabi itu berdusta.
Nah, itu na Ibrahim tuh lawan bini sidin nggak nggoda na nyembelih anak nyawa. Iya aja nang bini. Di mana tuh di situ demedai aja nang bini. Witan nyembelih anak. Wah nyawa nih kada percaya jelas. Ujuran tuhnya nyembelih. Nyembuat tali kalau tadi mau anu parang lah. Ipang. Nah iya tak. Kalau pinan abang pohon, ada depan abang pohon iblis. Nah, itunya membunuh anak nyawa. Iya kajian nang bini. Tapi siapa nyuruh? Allah bang. Kan jujur aja nya. Kada jua nang, kada jua anu, kada jua bang berdusta jujur aja jua. Kada jua apa nampin nama ada berdusta harus kada jua. Ini jujur aja mak. Siapa nyuruh jenang bini? Allah bang. Ayamun Allah jenang bini dia. Tapi hamuk jua iblis. Anu sucing aja menggoda orang tua, sucing aja. Ada mangan tah. Mau biasa aja, jujur aja. Iblis tak. Walakin la yajuzu laka an tusaddiqa bih. Tapi kalau orang itu biasanya berdusta, jangan langsung dulu dibujurakan. Iblis itu memang kada dana bujurnya. Inyang gawian menggoda orang lah. Arti menggoda orang tuh membisikakan nang kada bujur. Itu kalau gawian inya. Nah, gawian inya itu berdusta terus kala. Nah, walaupun memang ada wayahnya inya an yasduqa fi khabarihi. Ada aja bang wayah-wayah jujur kabila bahabar. Cuma la yajuzu laka an tusaddiqa bih. Jangan lo dibujurakan. Lah udah bujang. Hatta anna manis tankaha fawajada minhu raihatal khamar la yajuzu an yuhadda id yuqalu yumkinu an yakuna qad tamadda bil khamri wa majjaha. Hatta anna man sehingga ada seseorang istankaha istaf'ala ya, dicium napanya muntungnya summa famu hatta annaman ustunkiha dula majhul aja sudah dicium muntungnya ustun kiha fawajada minhu raihatal khamar. Imbah dicium muntungnya didapat dari muntung tadi raihatal khamar. Artinya ada bau brandy. Yalah la yajuzu an yuhadda. Kada boleh langsung dihukum. Kada boleh dihad. Yuqalu karena masih ada ihtimal, masih ada ta'wil, masih ada perkiraan kebagus. Nang apa? Nang perkiraan kebagusnya yumkinu an yakuna qad tamadda bil khamri wa majjaha. Boleh jadi inya berkumur-kumur dengan itu bir wa majjaha lalu diluaknya. Nya kada meminum cuma mengumur-ngumurkan aja. Wa masyaribaha. Padahalnya sama sekali kada meminum atau humila alaihi qahran inya jadi minum karena dipaksa orang bisa jadi kan masih ada ihtimal hukum la yajuzu an yuhadda kada boleh langsung dihukum kada boleh ditakzir diusir dari kampung kada boleh. Kan hukum begitu menghormatinya lawan apa menilai orangnya. Jadi faqullu dzalik la muhalata dilalatun muhtamilatun. Semua itu mau kada mau itu barang pasti sebuah bukti yang masih diperkirakan. Jadi fala yajuzu tasdiquha. Jangan langsung dulu dibenarkan. Padahal mas sudah nyata baunya bau khamar, tapi la yajuzu dulu tasdiquha. Jangan diputuskan orang ini minum khamar dulu. Hukum. Ayo ikam. Ayo saking apanya? Kita harus bersangka
Jadi fala yajuzu tasdiqu dzalbi wa isa'atu dhanni bil muslimi biha. Dan kada boleh menyangka jahat lawan orang Islam dengan itu tadi aja. Nang dilalah muhtamilah tadi. Dilalahnya masih belum pasti. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam inna Allah harrama minal muslimina damah wa malah. Allah telah mengharamkan orang Islam damah ay sabka damah, membunuh orang lain. Jadi mengeluarkan darah orang itu hukumnya haram. Wa malah ay akhdha malih, mengambil ampun orang hukumnya haram. Allah sudah mengharamkan. Wa an yadhunna ayyudhanna bihi dhannasu, ayyudhanna bihi dhannus-saw. Wa ayyudhanna ay al-madhnun adhan. Jadi ayyudhanna tu nang nahu tu masdar masdar japo. An lawan yudhanna tafsir ke masdar atap kepada nang pada tadi damahu wa malahu tadi. Dan yang ketiga bahwa disangka jahat orang Islam hukumnya haram. Allah mensederajatkan mengambil harta dan membunuh. Jadi hukumnya sangka jahat itu sama derajat dosa membunuh, sama derajat mengambil harta orang. Ya. Fala yustabahu dhannusu illa bima yustabahu bihil mal. Nah, kada dibolehkan sama sekali menilai orang nang kada-kada, sebagaimana kada boleh mengambil harta orang mun kada ada alasan. Ini tanah orang dikakat. Tanah orang dikakat sekilan aja tapi hitung ke bawah. Jadi cuma sekilan ke situ tapi hitung ke bawah. Nih tuh nanti dililitakan kena ke mana? Ke gulu. Ya Allah. Hukum kan minta kalau juga di kuburan, bila kuburan tuh umum kada boleh. Kalau melalabihi melalar ya Allah. Kenapa? Ampun orang hilang. Ampun orang hilang. Kuburan nih munnya pribadi yo ini nang umum nih. Oh ya. Jadi batasan ini kesmana nang normal. Anu orang bepatak tuh mun dilalabihi jangan. Kenapa? Nang lain nggak kau buat lebih herengnya buat itulah. Anu hukum lah. Namun nyenang soronganan kenapa? Yo hasil tuh. Apalagi kuburan orang soleh. Nah, boleh aja dibangun bangunan di situ. Iyalah, kenapa? Syiar. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Kubur Rasulullah tuh dikubahi kalau mau dijaga, dihias. Wajar. Kenapa? Ya karena menghormat syiar Allah. Termasuk dari syiar Allah kuburan Rasulullah. Kuburan wali-wali. Di situ ada sejarah hidup. Nah, ya kalau manakib. Kuburan lah. Apalagi nang pribadi ya. Jadi tanah seorang pikas mana batas ke situ pang sudah jangan dilebihi. Orang baharigin bola rumah ya kalau atapnya ini pas hujung tanah tapi bangunan bundur minta kalau atapnya ini pas bangunan pas tanah jadi gugur banyu tuh kada ke tanah orang lah. Bangunannya bundur. Ada nih ada anu bangunan pas batas tanah atap pada orang. Orang bahari itu alim. Ya Allah, lawan ada angin tambus juga mun yang di situ, mun yang nampang bedempet di mana angin lagi. Apalagi mengakui tanah orang tanah seorang bagiannya dikakalungakan ngena mulai nang di sini nah sampai ke bawah kakalungakan di sini nah. Tuh lantai kapal banyu nanggono dolong di laut tuh ini tuh kait akan ke gulu sini nah ikan mengira kalau lagi berjalan nah apalagi tanah jadi bang lalu bagusnya bersurat tuh ini tanah disurati langgar masjid nang diwakapakan tulis bersurat kalau pina diambil cucunya bujuran
disurati jadi ini wakaf. Nah ini jadi betulis tanda tangan apa bertahan berbentuk nah surat kuasa hukum, artinya hukum ada membantu tuh. Ini kayak itu biar bujur abah nininya mewakafakan suratnya dada. Nah anak mengikuti sertifikat tang cucu jualnya langgar dijual. Bongkar kayaknya bangunan langgar di tanah kai bahari ini suratnya memang ngarang kainya belum berubah lagi anis itu pang salahnya bahari juga anu gampang aja kalau mungkin juga kalau hidup kada dari ke situ ada anak ada cucu ada buyut ada seterusnya. Nah lah bersurat tapi saya bersurat begini. Sian. Rumah warisan pulang ya Allah warisan mengaranya abah nih lon mama warisan nih nah musyawarah nih siapa dia nih ya Allah ini warisan nih senyaan jangan mengakui si kong mengakui yang pundak warisan abah meninggal, mama meninggal, waris berapa? Tentunya sudah hukumnya tak lelakian 2 bagian, binian sebagian ya Allah. Nah bebinian ini jangan musul bedulu bagi rata jar, bebinian nah musul bedulu. Orang lelakian, nah aku nala dapat 2 juta, ikam 1 juta, aku bari ikam 500, jadi sama kita. Aku 1,5 juta, ikam 1 juta. Ini kadang mau usul bagi rata nih babinian, berarti ketahuan mana mata duitan. Bebinian tuh 1 bagian, lelakian 2 bagian, inya mau usul bagi rata, berarti perampokan nih. Nah lain lelakiannya, nah sudah kalau jalan lelakiannya 2 juta kalau enggak, nyawa 1 juta lah, udah marah selon nyawa, udah julung 500 jadi sama kita. Atau nah kayak ini jenah nyawa 1 juta kalau udah beriakan berita, nah bagus lagi. Itu lakiannya nang bapandar. Jadi tahun nih rumah warisan ya Allah. Nah, jadi karena anak menjual ada hitungannya. Atau menyemaras semuanya nang di sanak lain sugi-sugi aja ada nasi kung kada bermakna teken bertahan rumah warisan ini bagian dulu beriakan jadinya hak nyawa bertahan bisa sudah. Nah bagus lagi jika ada rumahnya 5 kali 8 bahwa betimpasan perang tanding kong bawa parang, si kong bawa parang duko, si kong bawa aret. Nang dibelabutakan 5 kali 8. Tugin papannya papan anu susun sirih. Jaka beton juga. Tingkatnya betuyuk dikada. Atap jikin sudah banyak nang luang-luang bepalastik juga. Itu nang dirabutakan mah. Dunia betehe. Innallaha harrama minal muslim damah wa malah. Jadi jangan mengambil harta orang, apalagi harta ding sanak diambil. Ya Allah, tang mati bini, ya Allah, kita bisi duit, ya Allah, beb, kita bisi duit kita dulu. Telepon tukang naba, masak nasi masakan berapa 7 liter atau 10 iwak ulahakan. Duitnya julung dulu. Kenapa? Jadi gitu. Jadi kan makan harta warisan ya Allah. Nah, ada aja jalannya yang supaya nyanta makan harta warisan dah. Jadi lalu karena orang bulik dari menguburakan misalnya makanan, minuman. Kau ada apa? Kenapa? Ada makan duit warisan tang. Inya nang ini alim. Ini alim. Abah mati, ya Allah. Mama mati, anak yatim piatu ada bertahan. Nah, ding sanak nih nang duit pesan nasi ini, duit unda, jangan digutak lo duit almarhum karena itu warisan belum dibagi lagi belum. Karena dulu kita berurusan warisan karena dulu, padahal bagus saja bila pang mati hatan mayat buhunjur tuh berbagi dah. Walau hitungan, tapi coba aja gawin ngetikam dasar mata duitan ini jangan mayatnya belum lagi bapak ya. Anu sudah dihitung warisnya jangan. Ya tuh akhirnya Islam warisanlah beduhulu nang hilang dari muka bumi. Nang pamulaan hilang di muka bumi ini ilmu waris mewaris. PW ini dasar bujur sudah pindah santai aja. Artinya kita tuh santai akhirnya ya tetap. Nah.
Jadi telepon masak nasi anu iwak duit siapa duit enggak jangan dulu nang lain pang ada buat ada ambil sini itu pang ada buat ambil oh puan papadaan seorang nih seperti sana kan segenap apa tamu-tamu nang menjingoki mama nih meninggal nah jadi kena julungi aqua lain aqua nang warisan lain namun aqua warisan ayo jangan akur kita tapi mun lain warisan kada apa-apa. Nah lalu orang nih miskin, orang nih meninggal miskin. Kita nang dihiga rumah nang berduit tiba pikir isna'u li ali Ja'far ta'aman. Ada nih nang dihiga kita nih meninggal. Nah langsung aja pian tenang aja. Tebelah ulun urusannya. Kapan ulun urusannya? Pian tenang. Pian sudah sedih kematian, pian supaya tenang. Makanan karena ulun minta izin hendak menyiapkan seini iwakta seini nalah kayak apa pian akur nah kada makan duit ini juga ini jiran nukarakan itik panggang jadi orang bulikan mematak makan nih atau orang datang tuh julungi banyu napa tapi duit nang jiran tadi ini ada jiran nih miskin mati seorang sugih diga datangin banyu sudah nang bepatak orang dijinguki pian perlu apa banyu ambil bayar kena maulah itu orang ini sudah miskin ini karena memandiin ini gayungnya nih derumnya nih anunya nah pian anu kayak apa ada juga duit jujur aja ini pokok pian supaya pian ini kematian sudah jadi jeneng nang kematian kada apa-apa aku kada sedih aku tuh juga sudah mendoakan umahnya ini mati layak mati nih hanyar mati aku pulang jo jangan jujur ke itu pang Tuh sudah menggaduh aku mucil mau menyakiti ke hati mati alhamdulillah oh mintulah ya nah wa huwa nafsu musyahadati au bayyinatun adilatun nah ya kalau jadi tenang jadi boleh kita menilai orang itu kada bagus apabila memang ada bukti musyahadah atau anu berita atau saksi nang jelas. Fa idza lam yakun kadzalik wa khatarat laka waswasu su'il dhann fayambagi an tadfa'ahu an nafsika. Itu sudah hukum. Diulang sidin pulang teh. Apabila kadada bukti kadada fakta terhapar di hati engkau jahat menilai orang maka seyogianya anta dafa'ahu an nafsik kau buang jauh-jauh sangka itu dari dirimu wa tuqarrira 'alaiha anna hadahu 'indaka mastur dan kau putuskan lawan dirimu nang coba-coba menilai orang anna hadahu 'indaka mastur bahwa dirinya kehidupan inya masturun 'indaka ikan kada tahu nafsu nah ini jahatnya nafsu ini bila lawan orang menilai jelek tapi bila lawan diri mengaku dan mendakwa bagus padahal nang ngaran nafsu ini nang dekat tuh kan diri kita misalnya ulun lon Habib ulun bila melihat Habib ini sedikit ya nafsu ulun lo menilai jelek jalan Habib sedangkan ulun menganggap ulun orang suci, ulun orang bersih. Padahal nafsu ulun ini lebih tahu lawan diri ulun dibanding lawan Habib. Itu hanya sebuting ulun tahu kejelekannya Habib, ulun hantak sudah Habib. Ulun ini pun 10 nafsu ulun tahu lawan kejelekan ulun. Nafsu yang jahat, dasar jahat, menilai jelek orang, kada hakun menilai jelek seorang, adalah dasar nakal nafsu. Innan nafsa la ammaratun bis. Jangannya itu menilai seorang barang jelek bapak nilai orang seorang 10 sidin hanya sebuting nyata tetap bagus nang sebuting pada nang 10 nyata jahat nang 10 pada sebuting ya Allah kama kana wa inna ma ra'aitahu minhu nah yang engkau lihat sekalipun tapi yuhtamalul khairu wasyarru itu masih mungkin baik mungkin kada putusakan aja bahwa masturun indaka kita kalau tahu pasti lagi gampang dapat ketahui aja kita sudah nafsu ini lo aja woi itu ini woi nya pasti ini maulah kada keluar dari situ kada bano ujar nafsu hanlah ini jahatnya nafsu ikam lawan orangnya memutusakan jelek tapi lawan dirinya mah ambung dirinya
Padahal ingat tahu dirinya ini nang jelek, itulah nafsu. Allahu Akbar. Padahal kita minta nilai orang supaya sembahyang kita diparan bagus. Iya nafsu mengaku harap, aneh jahatnya nafsu. Dakwah nafsu itu nang harus faqtulu anfusakum kataba alaikum. Bila ada pengakuan dakwah dari nafsu, kita baik dustakan. Dustakan. Itu cara membunuh nafsu. Jangan diherani huwal terus. Dek, bujur atau ada bujur tuh gitu aja. Ini jahatnya nafsu. Mau suruh. Ceramil bagus. Lakas saja menilai diri bagus. Tapi mbak orang, ya Allah masih ada ihtimal bagus, langsung aja memutuskan jahat. Dasar jahat nafsu. Nah lalu nafsu tadi dibimbing. Bila menilai orang, jangan dulu langsung menilai jelek. Ihtimalakan dulu. Ihtimal. Ada kitab khusus membicarakan husnul dzan yang berbuah min husnil khatimah. Orang yang suka husnul dzan, insyaallah husnul khatimah. Insyaallah. Itu sudah Imamuna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang bilang. Fa in qulta wallahu a'lam bis-shawab. Ampun minta ridha. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده الله بحمده سبحان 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 الله العلي العظيم وبحمده سبحان الله العظيم يا الله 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 يا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أوصل وقبل وجعل وجسى وما قرأ من القرآن العظيم وما عملنا وفعلنا من خيرات هذا المجلس المبارك. نقدم ذلك ونريد عبرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ولسائر الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله كله وأصحابه والقربى والتابعين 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 بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا. ثم إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. نصلي على المرحوم رسول بنت محمد المرشدة بنت عبد الله أسفر أوصل المصاب ذلك من إليهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من بيت الجنان ولا تجعل قبورهم مغفرة مبررة. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم واجعل الجنة مسواهم ومأواهم ووالدينا ووالديهم ووصولهم وفرعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل له نداء له من النار وبك قال من النار
وستر له من النار وعتقا له من النار وحجابا له من النار ونجاة له من النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.